Kazan takote buhuk song ang tong modu deburma norok nai tong live ma tv o je ka jaga ang basajak obong ka dundrai para inke borok no norok no je ketal nai tong nai borok ni bagai tiksi sapirane orang tau baki white thang phai thangjak oborok hingka ka borok khorok ni ke nana bai dai inke oborok hingka ke bini busuk song bini suk khorok tam inke borok borok ni buma bufa hingka ke borok dud kagya purno makhungman budrobo pula binama yakar kelang thangka dud chikagya kho aprno binama songkangka khorok tam busano yakar kelang thangka pula buma tarpore hingkangka bufa hani hai yakar kelang thangpiuka athya buma hingkangka onyo sala bekhar thangka bufa hingkangke onyo bri bai thangpai kha amai kelai busa mak thamno dud kagya sini no yakar kelang thangka ke borok ni video buskang norok nai khanai mano hingke borok no khairok jage hamjagoi tikisa mai khopsopon masa teng tikisa ma sumtheng hne chuba horka abon bagai se tinang ozga phai sokoi mani o mairom 50 kg o 50 kg hingkangke obo hingkangke kanaram parani sar cinta horan deborma bo hingke hyderabad samung khai tongoyo obo boro hormani mairom borokno chadi hne obo komal hingkangke hi obo kisaram sidi obo khe borok no chumdi hini nai obo khe saronji dohormani borok no chumdi hini tebo tongkho ani bike ni bagai ang paine bagai omosu cameraman bu phanya nango o rejai bu phanya nango o mair bu phanya nangman bagai singasak paine bagai tubui mali obo khe saronji obo khe bisramganj ni laltilani boro hormani borok ni bagai hi oboram sidi nana hingke tebo tongo o jagao sar monoranjan bo khe asam rifle khai tongo bo hingke borok no 500 horka sar cinta horon bo mairum ni logiwa ti 500 hopika mairum boro horka rang 500 bo boro horka hingke total hingkangke sar monoranjan 500 horka sar cinta horon boro horka 500 tai mairum bek thaisa hingke obo hingkangke sar ranjit dohormani hingke borok ni video bang norok no kisa kisa rirwana hingke borok no phunukmani karon hingkangke borok tiksa nugui sirengtheng khlailaitheng chubalaitheng hingke oba haike samung rungui tongkhangke tei khoroksano phurungtheng bobo katheng aba haike idea baglayo rang puisa help khailayo chubalayo hamjamung phunglayo oba haino ungtheng hanaisi ang norok no borok ni photo tai video phunukmani ke norok ni bwskango nang borok no rusinai obokhe o 500 hingke sar monoranjan sar rohormani oma asam rifle khai tongo bo obokhe bairao samung tangtone u mairum rohornai sar cinta horon bo rohormani norok no paisa dihnai do obokhe boro bujono 500 rohka 1000 kaisa o komal kaisa obokha ing bisramganj rohormani sar ranjit deborma hingke obo hingka mairum hingkangke sar cinta horon rohormani bungche sar cinta bungurni deborma na komal saita boba ke bagnan nuwan soka angke channel logo layong ka age bo subai tongo angka takalai bo subai phiran ti kisa jara masunya masa ma kanyar no neng chobana nai ang no kisa phunkai na manita tabuk social media wan nunjangman karan hingkangke tamo ang baktinya boibo baktheng anu nuktinya boibo serengteng hne bangmanita go acha serenglai chubalai aba hingtheng hnaine gelaikana hambai sini live buma tv tai damodono tai bo anu lamsobo tai bo chotani bagana himi jango tai ang bini hai je mantai sini buma bu phagri tai khorok tam sarai tai bongang je mantai subana manai ba tai abun bagana koyo ang tai sini to khanai joto kaham jani tinin bagai aseng sinai jotono hambai